हेलो बच्चों। तो बच्चों आज हम लोग इस वीडियो में A to Z अल्फ़ाबेट सीखेंगे। ठीक है बच्चों, ABCD सीखने वाले आज हम इस वीडियो में। तो चलो बच्चों वीडियो स्टार्ट करते हैं। A for aeroplane. A for aeroplane. B for ball. B for ball. C for car. C for car. D for duck. D for duck. E for elephant. E for elephant. F for frog. F for frog. G for grapes. G for grapes. H for horse. H for horse. I for ice cream. I for ice cream. J for joker. J for joker. K for kite. K for kite. L for lion. L for lion. M for mango. M for mango. N for nest. N for nest. O for orange. O for orange. P for peacock. P for peacock. Q for queen. Q for queen. R for rabbit. R for rabbit. S for sunflower. S for sunflower. T for tiger. T for tiger. U for umbrella. U for umbrella. V for van. V for van. W for watch. W for watch. X for Xmas tree. X for Xmas tree. Y for yak. Y for yak. Z for zebra. Z for zebra. तो बच्चों आज हमने इस वीडियो में क्या सीखा? आज हमने A to Z अल्फ़ाबेट सीखा। ठीक है बच्चों, A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z। तो बच्चों अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दो। थैंक यू बच्चों।